Hello everyone, moi laga channel aru etu notun update kora video ko welcome kora janai di ase. Aji bi Nagamese latest khobor loi kena ahi ase. Nagaland ex-minister YM Yolo 53 sal te morise. Mon District bithor laga 42 Wakching Assembly Constituency te two times MLA hua Shri YM Yolo juakali Wednesday din te Delhi laga hospital te morise. Huni thaka hisab te tai laga gao te bimar ekta buhi ja karne doctor khan para bi tai ke rest kuribole koi thakise koise. Etu nisna 14 Nagaland Legislative Assembly election 2023 te bi tai khara kuribole charise. Shri YM Yolo tu 2013 election jiti kena Chairman of Honey Mission portfolio thuri kena thakise, aro 2018 election te bi jiti kena Cabinet Minister for Forest, Environment and Climate Change 2001 pra etu portfolio thuri kena thakise. Koa nishina tai laga bimar nimite treatment karne ja toh jua kali Delhi laga hospital te 53 sal te moikhan laga Nagaland ex minister YM Yolo mora khobor janai di ase. Nagaland te ULB election lobole Rio pra koise. Nagaland Municipal Act 2001 clause te thaka taxation on land and property nimite tinta municipal councils Kohima, Dimapur and Mokokchung pra ULB election nalobole stand kurise. Bishi organizations aro civil societies khan pra bi taxation on land and property nimite ULB election tu nalobole koi thakise. Rio pra koise ki taxation on land and property Nagaland Municipal Act 2001 te thaka tu delete kurise. Aro March 9, 2022 din te tribal Hohos aro political parties khan pra ULB election nimite meeting loise. Aro meeting house pra ULB election tu Nagaland te lobole decide kurise. Etu pra Supreme Court laga directives nishina ULB election lobole Rio pra koa khobor janai di ase. Nehono pra Padma Shri Award paise. Juakali Wednesday din te Civil Investiture Ceremony 1 Rashtrapati Bhavan te thaka time te India President Droupadi Murmu pra Nehono Sohi ke in the field of art te Padma Shri Award 2023 nimite present kurise. Sob milai kena 2023 sal nimite 54 Padma Awards tu present kurise. Aro etu laga ceremony te Vice President Jagdeep Dhankhar, Lok Sabha Speaker Om Birla, Prime Minister Narendra Modi aro Union Home Minister Amit Shah taikhan bi present hua janai di ase. ENPO pra 20 notun MLAs khan ke felicitates kurise. Juakali 22nd March din te ENPO, Eastern Nagaland People's Organization pra 20 notun MLAs khan nimite felicitation program loise. ENPO President Sabiko Sangtam, Eastern Nagaland Women's Organization, ENWO President Samthai Phom aro ENSF President Chikmak Chang khan pra ENPO MLAs khan ke congratulate kurise aro hodai nimite unity thakibole koise. Etu NGOs khan pra aro bi legislators khan ke remind kurise ki political parties tu alag alag hobo pare, hoile bi sob MLAs khan pra Eastern Nagaland nimite kam kuribo lage aro etu tu top priority karne rakhibole koise. Notun 20 MLAs khan nimite Minister CL John pra etu occasion te kotha koise. State Bank of India, SBI Mon Branch pra Farmers Connect program organize kurise. On March 18 din te Mon Village te SBI Mon Branch pra Farmers Connect program night camp Rashtriya Sevai under the theme Ek Raat Annadata Ke Saath organize kurise. Etu laga program te special guest karne SBI Deputy General Manager Jorhat Jitendra Gandhagu aro Deputy Commissioner of Mon Ajit Kumar Verma ahise. Etu laga program main objective tu farmers khan aro women self help group khan nimite alag alag agriculture loans, Kisan Credit Cards aro bank pra self help groups nimite ki modot dibo etu laga awareness dia program thakise. Aji laga Nagamese khobor iman. Thank you everyone for watching my video. See you all my next video.